Mloog koj me me na. Koj lub npe hu li cas? Kheev Lis dab tsi, xeem dab tsi os? Xeem Vaj los? Koj niam thiab txiv lub txaj? Theev Has los? Nej lub zos nyob qhov twg? Nyob thim reem los? Ua li koj tseem kawm dab tsi xwb? Los es tsawg xyoo na? 16 yog pes tsawg na? Los ua tsaug. Xav pov pob rau tias ib tug lawv tsis nyiam los kuv xav pov pob kom lawv luag luag rau yus thiab yus luag luag thiaj tsis tshua muaj mob na los. Ib yam hais yus luag heev no ces nws tsis tshua kab. Nyob zoo tus muam. 30 xyoo no puas lom zem thiab os? Los, noog me me koj na. Koj lub npe hu li cas? Fwv los, xeem dab tsi na? Los, koj muaj tsawg xyoo lawm? Los, koj niam thiab txiv hu cas ne? Nyiaj Npis Muas los? Tam sim no koj tseem ua dab tsi xwb os? Los, koj kawm lawm dab tsi lawm? Los, ua li zoo siab na. Ua tsaug na. Nyob zoo tus muam. Xyoo no koj muaj tsawg xyoo lawm? Koj lub npe hu li cas? Nyiaj los? Xeem dab tsi na? Los, niam txiv hu li cas? Los, nej nyob lub zos twg? Mos Loos los? Li zoo siab. Koj kawm lawm vaj tsi los? Lawv 10 yom? Lawv 10 ces 16 xyoo yom? Zoo siab na. Ua tsaug na. Pov kiag rau tus, pov kiag tus thiab faib pob kawm txhua yeej nws nkauj no. Tias koj ua tsi thiab na, tsis pom. Nyob zoo tus muam, nug koj me me na. Koj lub npe hu li cas na? Xia los? Xeem dab tsi os? Xeem Vaj yom? Xyoo no koj muaj tsawg xyoo lawm? 18 yom? Tseem ua dab tsi xwb? Tseem ua pob los? Los, ua li zoo siab. Koj niam thiab txiv hu cas? Los, es ua tsaug na. Nyob zoo hluas nkauj, koj lub npe hu li cas? Kiab xeem dab tsi os? Xeem Vwj. Muaj tsawg xyoo lawm? 18 xyoo yom? Koj tseem kawm los ua hauj lwm dab tsi los? Los lawm dab tsi na? 12 yom? Niam thiab txiv hu cas na? Los nej lub zos nyob qhov twg os? Pas Xav los? Zoo siab na. Tus pem no, tus pem no laus nkauj xwb, noog los ntshe nws tsis kam qhia. Nyob zoo muam, nug koj me ntsis yom. Koj lub npe hu li cas? Kuv lub npe hu Nkauj Hnub no. Nkauj Hnub los xeem dab tsi? Niam txiv hu cas na? Tooj Kub yom. Nej lub zos dab tsi? Mos Loos, zoo siab na. Koj muaj tsawg xyoo lawm os? Los koj kawm dab tsi lawm? 12 los? Li na, zoo siab na. Ua tsaug. Nyob zoo hluas nkauj. Nug nkauj me ntsis yom. Koj lub npe hu li cas ne? Paj Zaub los? Lub npe zoo kawg kiag yom. Koj muaj tsawg xyoo lawm? Koj xeem dab tsi na? Los lub zos nyob rau qhov twg? Yom. Tam sim no koj tseem ua hauj lwm rau qhov twg? Los zoo siab na. Tus muam nug koj me me na. Koj lub npe hu li cas? Nyob deb zog lawm yom, hnov tsis zoo. Koj lub npe hu li cas no? Zoo los? Paj Zoo. Ua yog. Ua li koj xeem dab tsi na? Xeem Lauj yom. Koj nyob lub zos twg os? Mos Loos ib. Niam thiab txiv hu li cas? Vaj Ncuab los? Vaj Ncuab Lauj. Ua li zoo siab na. Koj tseem kawm dab tsi ne? Hmoob Cuaj yom. 15 xyoos os? 14 xyoos os yog. Zoo siab na, ua tsaug. Hnub no tuaj ua pob pom lawm tsev thiab? Puas tau muaj tus hlub na? Tsis tau muaj los? Sawv daws npaj siab na, tus hluas nkauj no tseem tsis tau muaj tus hlub na. Nug koj me ntsis tus muam na. Koj lub npe hu li cas? Ntxhe los xeem dab tsi os? Hmoob Vwj. Los, niam thiab txiv hu li cas ne? Koj nyob lub zos twg os? Los, ua li ua tsaug na. Nug koj me ntsis tus muam na. Koj lub npe hu li cas? Koj tseem kawm dab tsi os? Nais mom. Tseem kawm ua kws kho mob. Los, koj muaj tsawg xyoo lawm? 22 yom. Ua li ua tsaug na. 1%. Nyob zoo tus muam. Koj lub npe hu li cas na? Sua yom, xeem dab tsi? Xeem Vwj los? Hnub no puas paub nej puas lom zem thiab os? Zoo li nej cov nkauj Hmoob Vwj coob kawg yom. Koj nyob zos twg os? Los, niam thiab txiv hu li cas? Los, koj puas tseem kawm ntawv? Los, kawm dab tsi xwb? Vaj Hos los? Xyoo kawg os? Ua li na, ua tsaug. Leej twg xav tau tus hluas nkauj no tus npawb no, kuv mam li muaj na. kawm ntawv thiab. Kawm Nteeb no, kawm nws tsis teem no, kawm tiag no. Koj kawm kab npab thiab na, no. Es tus no ne, lub npe cas na? Koj lub faib, lub faib zoo, yog lub twg? Koj ntaus lub faib tsis paub yog koj zoo twg. Xuab Npaum Li. Nws hnub kev npam na. Zoo faib ntaus ntaus tsis paub li. Nyob zoo ob tug muam, nug neb me ntsis na. Tus muam, tus muam hnav tsho dawb, koj lub npe hu li cas? Xias Nas los? Koj xeem dab tsi? Koj muaj tsawg xyoo na? 17 xyoo yog. Niam thiab txiv hu li cas? Nej lub zos nyob qhov twg? Rooj Toob dab tsi os? Rooj Toob Meej Loos los? Yog li nug tus tom ntej no yog. Tus muam koj lub npe hu cas na? Xwb los xeem dab tsi? Xeem Lis yog. Niam txiv hu cas? Koj muaj tsawg xyoo los? Los? Nej lub zos nyob qhov twg? Rooj Toob dab tsi na? Ua los? Yog li zoo siab na. Nws yog peb tug hluas nkauj puav leej nyob lub zos Rooj Toob Ntuj Lug yom. Tus nruab nrab yog Hmoob Lis, ob tug ob sab yog Hmoob Vaj los? Ua li, ua tsaug na.